Efendim hepinize merhabalar. Artech'in oyunlarına Artech TV'ye hoş geldiniz. Sevgili YouTube, Kingdom Come Deliverance'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. twitch.tv/artech4 adresinde canlı yayınlardayız. En son bu şerefsiz haydutların köyümüze, daha doğrusu herhangi bir şehre, hangi şehre saldıracaklarını bilmiyoruz. Saldıracak olan haydutların kilisede gizli gizli paralı asker topladıklarını öğrenmiştik. Bu bilgiyi almıştık. Ayağını tamir ettirdiğimiz adamdan. Şimdi bunların içine sızacağız diye tahmin ediyorum. Ya direkt suçüstü mü yapacağız? O da olabilir. Emin olmamakla birlikte. Göreceğiz. Maşallah son zamanlarda bayağı ölen olmuş burada ha. Her bahçe dolu. Gömülmedik yer kalmamış lan. Bunun kapısı nerede? Tüh. Kuşuna dolanmışız. Af bedeli öde. 100 groşen. Ne af bedeli be. Hadi oradan. Ödemek zorunda mıyım? Ödemek zorunda mıyız? Ödemek zorundayım galiba. Hayda. Hayda. Öde abi. Dın, bir kutsanma sesi geldi gibi duydun mu? Aracı buluşması yerine gidiyor kampı yerine. Buradayım abi. İnsanlar nerede? Ben buradayım da insanlar yok. Kapı da açılmıyor. Zaman geçireyim o zaman burada. Yoksa buradan mı konuşacağız? İyi zaman geçirelim. Ne kadar? 3-4 saat geçirelim. Ortalıkta kimse gözükmüyor. Sabahın erken saatlerinde geldiğim için olabilir. Besinim de azalıyor ha. 50'ye düştü, acıkacak birazdan karakter. Hmm. Ben de mum yapmak istiyorum papaz. Eder Fabian. Arkadaşlar. Beni niye davet etmiyorsunuz ya? Biraz daha bekleyelim abi. Ne yapayım artık, bekleyeceğiz. Gitti. Eder. Akşam mı geliyorlar acaba? Ben bir kamptan yemek yiyeyim de geri geleceğim buraya. Altınları mı sallanıyor lan? Çıkırt diye zincir sesi. Ne oldu? Ne bağırıyorsun teyze, ne oldu? Açık yemeklerden bir kap yemek yiyelim ya. Arkadaşlar. Açıkta yemek yok mu? Bacası tüten evlerde aş olması lazım ya. Burada da aş yok. Burası çiftlik. Çiftlikte de yok. İlginç. İlla domuz mu keseyim? Aa, inek. Kardeşim ben buradaki sorunu çözdüm yalnız, haberiniz olsun da. Hala aş yok bu arada. Ha burada aş vardı, dur. Tabakçı. Buradan iyiyim ya. Koskoca şehirde sadece buradan yemek bulabildik.
Okçuluk seviyemi arttırırsam o kızılcık okunu kullanacağım. Sağa sola bakıyorum, başka aş pişiren biri varsa açıkta ondan da nemalanayım. Kamp ateşi var ama yemek yok. Ayıp. Ha, burada var. Tamam, full. Artık sınırsız bekleyebilirim şimdi. Yemeğinden yedim ya, ne bakıyorsun? Alt tarafı bir yemek yedik. Öldürecek gibi bakma. Mezarların üstüne basa basa çarpıla çarpıla gelelim abi buraya. Hala kimse yok mu? Yok. Ne o? Takdir et. Ha, buradan mı yapılıyormuş o? Neyi takdir edeceğim lan? Takdir et neyi? Destekçilerin kutsaması. Allahümme salli aleyhi. Takdir ettim. Burada var. Başka takdir et var mı burada? Yok galiba. İyi, bekleyelim o zaman. Birkaç saat daha. Hey. Lanet olsun dostum. Lanet olsun adamım. Yeter be. Akşam oldu abi. Nerede bunlar ya? Yeter ama ya. Allah Allah. Bak, kaç saat bekleyeceğiz arkadaş? Benim ama. Aha. Gece kullan geldi sonunda. Nihayet. Hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Amen. What? So, you've been looking for us, eh? What is it you want? Kapışacak mıyız lan? I hear Dayak you yerim hire ki. men who don't mind getting their hands dirty. Is that so? And where did you hear that? Taverns and the like. People talk. Well, that's a pretty tale. But no one in any tavern told you to come here and wait, did they? So let's have it. Who told you? I don't recall his name, but he was one of your friends.
He said that he couldn't take me straight to you, that I had to go through the church. He was right about that. But he still said more than he should have. I know my way around. You won't go wrong with me. Spare me the boasting. I've got a test ready for you. Allah Allah. Let's see how you handle it before you tell us how wonderful. Hangi konu? What test? Nothing complicated. We used to take anyone who looked like they could kill. Which is what? Nah, not theft. If you want. Dindarı mı? Neden dindarı öyle Who's istiyorsun? pious? And why should... That's none of your business. But I'll tell you anyway. Because it's. How? Did he... Yeah, that was part of it. Stole some money, ran away. Few boys. Öncelikle onu bulmalıyım. Find him first. You don't need to find. Then why haven't you killed him yourself? It's quite a test. With the stable boys? It's not hard to get into the... No, not there. I would have been dead long since. But only monks can get in there. Just monks and pious. He's an educator. Aa, dehliz mi? Neresi ki How am I orası? supposed to get... You'll think of something. Maybe there's a secret passage. And do you have any other ideas? Well, there is this one fellow been hanging around the taverns. Supposed to join the monastery soon. Might be. And if he Okay. doesn't help, knock him on his ass and take anything he's got that you could use to pass yourself off. Murder someone in a monastery? Murder's a sin as it is. Doesn't really matter where you do. Yes, it does. I'd be... Well then, knock him senseless, drag him outside, and finish him off where it's less. Okay. And do you have any other... We're not hiring stable boys. We want men. So how many men have you already sent? Just that. And what happened to them? Just the first one. The others turned. İlki asılmış, diğerleri kaçmış. How will I recognize pious? He won't have been there long. But what if there are others? Normal? He always. Yes, except he'll be given a robe and they'll take... Then you'll have to try and figure out which one of the novices it is, Hmm. and get him to betray himself. Get him drunk. We're better. There's more wine there than in the royal cellars. Fine. So I've got to kill Pius. He's in the cloister, and to get into the cloister, I'll need to enlist... More or less. The main thing is to kill him. Of course. But that's not all. All hell's gonna break loose in the monastery after the murder. And what else? Should I come... No, no. Before you run for it, take his special dice and bring it as proof that you killed. Bring his dice and the money if I find out. From the monastery, head east. Çocuğu öldürmeden direkt zarar almaya There'll be a çalışacağım ya. swamp where you'll find a fire pit. Go there at night and light a fire. Make it nice and big and we'll... Right, I'm to slip into the best guarded place in the entire region and kill someone. Take his dice and money. Yeah, that's... Well, you can at least say a few Hail Marys for me. And remember... Goodbye. Okey, hadi bakalım. Anahtarı gönderdi bana oradan. Bu nasıl anahtarı mı acaba? Oha, zindelik, konuşma vesaire de level atladık. Görev nerede, hemen bakalım abi. A burada. Manastıra gitmesi gereken genç adamla konuş. B. Birazcık haydutların sana ne yapmanı istediklerini söyle. Yani. Bu daha iyi bence. B olan şıkkı deneyelim. Bence de B'yi deneyelim. Gidip adam öldürmeyelim ya. Şöyle Razik'e söyleyelim bakalım, belki bir şey yapar. 159 ihtimalle kaçma şansı. Başarılı, güzel. Yırttık paçayı. Bir düşman daha mı?
Uzak dur. Başarılı. Allah Allah, şaşırtıyorsun beni oyun. Oyun beni şaşırtıyor. Yatağa geldik, sabah olmak üzere. Takatım ve besinim azaldı. Yemek yiyip bir yerde uyuyayım hemen. Sabahta sonra Rozik'te görüşelim. İle başlamanızı gerekiyor. Okidoki. Önce söyle Razik'le konuşalım, o ne diyecek. Eğer izin verirse gidip öldüreceğiz. Zaten bir suçluymuş, git öldür falan derse. Özellikle. Hemen bir mama yiyelim. Yatak var mı? Hey dilenci ahalisi. Uyu. Uyuyalım dayı. Sabaha kadar yatalım. Takatimle kendine gelsin. Dileneceğiz biraz ama. Olsun. Takate gerek yok ya. Ne oldu lan, kim uyandırdı? Ne oldu? Ben canım. Meşale deme, senin ağzına sıçarım bak. Out! Ne? Hey, get up off of that bed. You've no business here. Bana ne oğlum? Allah Allah. Yara bak ya. Dediğim yerde yatarım birader. Sana mı hesap vereceğim? Ulan hiçbir yatağı da sahipsiz bırakmamışlar ha. Ne girip yatsaydık ya onu. Bera'nın karısı. Karısı falan böyle sokakta yatıyor. Nasıl bir şehir burası ya? İlla hana mı götürteceksiniz beni ya? İlla han yatağına götürteceksiniz beni ha. İyi gidelim bakalım. Sabah oluyor zaten. Gelip kaldıracak mı beni? İyi, kaldırmıyorlar şükür. Teşekkürler bu bedava yatak için. Yeah.
Aa, Sir Razik. Sir Razik efendim. Greetings. What do you need? Neuhof katliam soruşturması hakkında. Sir, this investigation into the Neuhof last... What have you found out? I tracked down a gang of robbers who recruited killers for Pribyslavitz. They know the whoresons who torched Neuhof. That's excellent news. So far, not much. If I'm going to infiltrate them, I have to do what they say. That means murdering one of... You have to kill a criminal to prove yourself to them? Huh. That's not the worst of it. This pious is hiding out in the monastery pretending to be a non... Good God above, that's another matter entirely. They don't let just anyone into the cloisters, and the abbot won't give up any of the novices. Secular law has no jurisdiction inside the monastery. Bunları bulduğumda ne olacak? What should I do with pious? Don't kill him. Bring him to the bailiff in Rate. He'll interrogate... It doesn't sound like an easy task, sir. Getting into the cloisters, finding... Far from it, lad. But I have confidence. It seems like the only way to find pious is to join the order. A bit of meditation and learning would Al işte. really the only way to get to him. Then you'll have to do it. Harbiden hiçbir halta yardımcı olmadın. Sadly, my relations with the... See you later. Bir boka yaramadın. Boşuna geldim sana buraya bilgi getirmeye. Zamanımı çaldın. Ben her türlü yapacaktım o işi zaten. Taso ve Manastır niye beni arıyor? Onu anlamadım. Borcum varmış. Ne yaptım ki? Göreceğiz. Yine ne bok yediysem hiçbir fikrim yok. Habire borç kilitliyorlar durduk yere, anasını satayım. Bir yapmadan borç kilitleniyor bana. Bu yol pusu yolu. Erken gündüz olduğu için çok bir şey olmuyor tabi. İnşallah çok uğraştırmaz görevi ya. God save you, Henry. Ow! Which way you going, you lout? Selamünaleyküm. Anda bir yerde. Good day to you. You wouldn't be Carl by any chance? No. May the Lord watch over you. Sen misin Karl? God, what happened to you? You look like you... Take care. Bu değil. Sen misin lan Karl? God be with you, good sir. Sen ne değilsin? May the Lord watch over you. Aa, sen Karl'a benziyorsun. Yo, bu fresk ustası. God be with you. Good luck then. Karl'ı tanıyor musun, taverna hizmetçisi? Decently before showing. Take care.
Yerde falan yattığım için üstüm kirli herhalde. Beni büyük atmak lazım. Göstermiyor kirlilik barını da. I'm glad to see you. You wouldn't be Carl by any chance? No. God be with you. Burada değil. Ağır içeride mi? Taverna kavgacısı. Calm down. Bu ne lan, dövüşçü? And I promise no one will ever see me again. The monastery is where you're going, and that's that. Aa, bu Carl. God be with you. Eyvallah senin de. Are you Carl by any chance? I am. I've heard that you're bound for the monastery. Yes. Yes, it's true. But I've convinced my faithful guardian, Manfred, to give me a few more days of freedom. My name is Henry. Pleased to meet you, Henry. Could we speak in private? Really? Well, I'd love to talk about it, but we won't have... Get rid of him for me. Farewell. Let me have some grub, whatever's quick. Here we are. Nasıl kurtaracağız? I'm glad to see you. You're Manfred. Indeed I am. You must have a mighty thirst. Come Waiting in. here with him for days just... There's no doubt I'd enjoy a drink. Heaven knows I deserve it. So let's drink together. And if you start to feel unwell, I'll keep an eye on him. I can see you're a reliable lad. So what shall... With you. Pour me an ale. Oha, bir anda Fame dışarı precedes you. ışınlandık lan. Get the better of me. İyi, belki para da kazanırız ha. Good start. İyi, bir başlayamadık, iflas ettik. This'll be the way. Yeah. We'll see. 200. İflas et de görem seni. I don't Oh. believe it. Al bana kardeş. 3 tane bir. Ağzına sıçtım. Aa, 3 tane bir değilmiş lan, 3'müş o. There. Satisfied? Aha, 1 ve 5 de var. %50 az puan çıktı. Yapacak bir şey yok. My pleasure. The best of health. That's it. Hep tek tek alıyor bak. Combo yapmaya çalışıyor. Onu da alacaksın, bitecek 400. Aa, atıyor ya. İflas edeceksin lan salak. Siktir, şansa bak ya. İflas etmedi. Aha, 3-1 geldi. Üf. Puanla ve geç kardeş. This'll be the one. A tanker there. Now you. Güzel combo ama ben hala öndeyim bebek. Aha. 1, 2, 3. Ale, as usual. Puanla ve geç. A tankard here. Hadi bakalım, sen ne yapacaksın görelim. Just as you ordered. 1, 5 onları aldın. Ne? 850 mi? Öyle bir combo mu olmuş lan? İnşallah iflas edersin. Ah, bir iflas çaksan 950 puanı çöpe gitse. Aman. Hadi bir daha zar at. Finished. At bir daha. Aa, atmadı, finish yaptı. Yaklaştı ya.
just as you ordered. The best of hell. Here, just as you ordered. Öne geçecek ama ya. Tekrar at abi. Yapacak bir şey yok. Hop bir geldi şükür. Bu el bitirmezse bir dahaki el ben bitirip kazanabilirim. This'll be the one. That's all. Hop 5 geldi orada, görüyorum bir tane 5. Bana tekrar at. 2600 olduk. Aha. Kazandım. Bitti. Hey. Fucked again. Just as you ordered. Bak again. Ne oldu? Kafan da güzelleşti ha. Kurtuldum ondan, kurtuldum. Manfred's taken care of. Thank God. He won't let me out of his sight for a sec. Why are you being sent to... Like every lusty young lad, I'm fond of fair But they don't send you to the monastery for that. They do, when it's the daughter of the lord of your feet. Shit. Shit is putting it mildly. The Lord of Bukover was less than pleased. He knows he'll never marry off his daughter either. Pay him 1,000 groschen in compensation, along with my balls on a silver platter. Why does your guardian... So I don't run away. Of course, I'm free to walk around, but he watch. Well, he's not watching you now. What good is that to me when he has all the money? And even my... Why don't you just run... Bare-arsed. What the hell would I do? I don't know how to work, I have no money. But there are poor people everywhere and they get by. If I have to choose between hunger and poverty on one hand and the monastic life on the other, I'm afraid the monastery wins. What if I entered the... What? Voluntarily? You don't look like... You can only enter the monastery if you know how to read and write, and if you have a special writ from the abbot. So you give me your writ? Manfred has the writ. You'd have to take it from him, but he only... So I'll steal it and then you can disappear. Disappear? Bare-arsed? What the hell would I do? I don't know how to work. But there are poor people everywhere and... If I... That's all then. Farewell. Okey. Here, just as you ordered. Muhafızın cüzdanını mı çalayım? Hangi muhafızın abi? Göstermiyor tabii ki de. Uyku... Lan sarhoş olduğu odana mı kaçtın sen? Ananı avradını. Jesus! I see a thief! Nasıl yakalandık be? Çok geride abi. Save yapacak bir şey yok. Ya Manfred buraya gel ya. Senden bir şey çalacağım. Arrest that thief! Nasıl uyandın sen ya? Thief!
over there. I see a thief. Guard! Ya gel buraya ya. Gel buraya. Somebody help! My God! Quick! Everyone! Come here! Ya düş yere be adam. Düşsene be adam, soyacağım seni ya. Help! Here! Öldüreyim mi oğlum illa kılıcı çekip, onu mu istiyorsun? Sinirlendim sana şu an ha. Here! Help! Here! Don't let him get away! Somebody help! Senin amına koyayım. Help! There's a brawl there. Hey, you! Pull them off each other. Surrender! You've committed a crime. Got you at last. Now you'll get what's... What? That brawling and all the rest. It means nothing to you. You should have thought twice about what you're doing. Good day, Henry. You're making a serious mistake. If only you knew what... My heart bleeds. Öde be. Oh well. You purge and hand up. Şey çalmadım be. Nerede diğer o piç? Bana koyayım, 20 yumruk vurdum yıkılmadı yere ya. İbnenin evladı. Keşke başta oklasaydım. Kodum. Acıyorsun ya işte. Bu yüzden oluyor. Acımayacaksın abi. Nereye kayboldu? Burada. Senin ağzına sıçacağım. What's going on there? Ne ya? Ne kaçıyorsun oğlum? Benden korkuyor değil mi? Amına koydum seni şimdi. Dışarıdasın o aslan parçası. O nasıl olacak? Ben ağzına sıçtım onu. Öldürmezsem ben adam değilim. Amcınla evladım. Niye uğraştırıyorsun beni? Hadi siktir git şimdi. İbne. Cüzdanı niye çaldım bilmiyorum ama çaldım. Ben alıp çocuğa vereceğiz sanıyordum. So my wife's brother finally paid back the dozen groschen he owed me. What, you
Kardeş Porter. I'm Carl. I'm supposed to enter as a novice. We expected you sooner. Weren't you supposed to come here with your guardian? He got drunk last night and wasn't... Such irresponsibility. And you share his guilt for abandoning him. Well, we'll see. Naturally. I wouldn't be here otherwise. So then. İyi ki öğrenmişiz okuma yazma ha. İşimize yaradı. And renounce forever the temptations of this world? I am. Then you must rid yourself of all your worldly possessions. Sell them or give them to the poor and needy or donate them to the monks. Inside the gatehouse is a trunk in which you will find monks' robes. Put away all your possessions and dress yourself in the habit. Then you may rest the God be with you. Ne? Üstümdekileri nereye satıyorum lan? Manyak mısın? Ata taşırım ki. Ata taşırım abi. Ata taşırım abi. Öyle bir dünya yok. O öyle bir dünya yok. Onu çıkar aklından bir kere. Öyle bir dünya yok. Neymiş giysilerin şeymiş. Bünyevi dünyadan kurtulmuş da. Bırakacakmışız da. Bırakmışları bırak. Eşyaları al. Hepsi de çamur olmuş zaten. At hepsini taşıyabilecek mi? Strange feeling being without all of that. I didn't realize how much I'd grown used to it. İtibar mı kaybedildi? Benimle mi kaybedildi? It's time for you to take your vows. Do I really have to wear this? You'd better get used to it. You'll be wearing it for the rest of your life. Kutsanıyoruz. Şimdi bunların hangisinin acemi olduğunu çözmemiz gerekecek bir de. Bu acemilerden bir tanesi. Şu galiba. Kafasını çeviren. Ortadaki, en ortadaki şu an galiba. Brothers in Christ, we have gathered here today to welcome a new novice into our midst. Amin. Dear brother, Efendim. forget your former life and embrace your new vocation in the community of the monks of St. Benedict. Opus Dei, obedientia, obprobria, the service of God, obedience, and endurance of all discomfort. These are the cornerstones and succor of our order, which on this day shall become your own.
Emredersiniz efendim. Suscipe me, Domine, secundum eloquium tuum et vivam, et non confundas me ab expectatione mea. Direkt dümdüz okunuyor Türkçe gibi. Ne? Suscipe me, Domine, secundum in loquium tuum vivam, et non confundas me ab expectatione me. Accept your new name, Brother Gregor, Gregor mu? and wear it with honor. Adımız da değişiyor ha. Welcome, brother. Ulan ben hiç söyleyemezdim ha. Ben hiç söyleyemezdim öyle bir şey olduğunu. Welcome, brother. I am Antonius, a novice like you. I've been instructed to guide you around the monastery and tell you what you can expect and what your duties will be. Dindarı öldür ya da dindarı adalete teslim et. Okey. Ayin sırasında bana sözleri söylediğin için sağ ol. Thanks for helping me out during the ceremony. You don't know Latin, do you? Don't worry. Work in the scriptorium will teach you fast enough. I'm being punished. If it were up to... I don't envy you. Unfortunately, you're here for the rest of your life. Bana kendinden bahset. I'm a novice and I'm here because I'd make a poor merchant. I like books and I want an education. Bu adam değil. Bu çocuk değil. Let's go then. Good. But before we do, here's a letter directly from the prior telling you all your... Make sure to read it this evening so you know how things work. Follow me closely. I'll explain everything as we go. Okay. Remember one word. Discipline. It's your job to work and pray. You serve the Lord now, not your own bodily needs. Ben buldum acemiyi ya. Dindarı buldum ya. Kim olduğunu biliyorum. Öldüreceğim onu. Öldürmeyeyim ama öldürmek daha kolay ya. You'll find a free bed there, which is now yours. Do you know the first thing the monastery taught me? To appreciate sleep. We rise before dawn every day. Takes a bit of getting used to. Peace be with you, brother. Ne karar ver buraya I mı? want to still be showing you around at midnight. Yürü o zaman. Sağa sola This gidiyorsun. is the garden, a place for silent contemplation and meditation. Centuries ago, this monastery was founded by the most esteemed of brothers, Saint Procopius. His earthly remains can be found in a cave under the monastery, and his spirit wanders the corridors at night, punishing any Aynen misbehaving novice. Kesin öyledir ya. Kesin. So beware. Aha kesin öyledir Here are kanka. the frattery and scriptorium, together with the library. These are the places where we work. Ora et labora. Pray and work. As a Ora novice, you et must always labora. listen to your superior brethren. Ora The et balasmas, the labora. prior, and the cicatas, who Rahat punish et ve every çalış. infraction. Öyle. You'll know them by the canes they carry. Do what they say. This is the refectory, where we come together to eat. During meals, you must be silent. Only one brother reads aloud from the rule of Saint Benedict. The rule is the only law we recognize, with the exception of those from God himself. If you break any of its precepts,
for swift punishment. But I've already told you about the circuitous. The library, the pride of our monastery, a trove of learning. We don't just read books here, we also copy them. Okay. You too will learn how. And that's all. Today you are still free from duty, but tomorrow you begin work like the others. If you need anything, ask any of the brothers. We'll be glad to help you. And I recommend you get to know the other novices. You already know me. Siskin, Then there is Siskin, Yodok, and Lucas. Lucas. Okay. Thanks for showing me around. Sistik, Yodok ve Lucas'ı ben bir göreyim, hemen halledeyim o işlerimizi. The forbidden books must be in that The cabinet. books that are in there aren't for your eyes to see. Diğer acemileri bulmam lazım. Yatakhanede bulurum herhalde diğer acemileri. Did you have to finish someone's weeding in the garden again? Yet again. I've had enough of it. Salve. Be well. Aha, acemi. I'm Gregor, a novice. I saw you at the ceremony. I know. It was hard not to notice. And you are? Lucas, also a novice. Don't get upset, but Will you tell me something about yourself? There's nothing I can tell you. I mean, where you're from, what sort of life you had before, that sort of thing. I'm a novice, and my monastic name... Come on. Is there really nothing... I could, but I don't want to. I'm sorry. I want to stay... What has been isn't important for us. We cast the past aside when we walked... I'd like to know something about... I don't know. Tell me about Antonius. I'd like to, but there's nothing to tell. Okey. Bu çocuk olabilir. Lucas aklımda. Peace be with you, brother. Burası ibadethane mi? It's a wonder Proud doesn't check everyone's breath in the morning. Then he'd soon get his man. Bu siyah saçlı çocuk biraz korkaktı. Onu ben bir bulmak istiyorum ya. Ana, kendinden açıldı kapı. You shouldn't be here. Niye kanka? Yemekhane değil mi burası? Niye burada olmamam gerekiyor? Time flies, eh? My Agnes has been gone now for 4.5. Siskin. My name's Gregor, a novice. You can call me Siskin. Now, are you here of your own free will, or is this a punishment? Did you say purgatory? You'll see soon enough. I'd be interested to hear what you think. Tell me about Antonius. Oh, if there was a monk I'd recommend as a friend, with of course the exception of myself, it would be Antonius. What can you tell me about Lucas? It's a tricky situation with Lucas. No one really knows anything about him. I've tried so many... That's all. Thanks. I'd like to ask you something about... Will you tell me something about... Look, nothing against you, but I prefer not to talk. Al işte. Very well. I won't ask. Thank you. I appreciate it.
Siskin, Lucas, bir de Yodok kaldı. Bizim yatakhanemiz nerede? Someone really reeked at matins. You're right. It stunk like a wine barrel in there. Yapmayın It's lan. not the first time. Praise be to our Lord Jesus. God be with you. Seninle de olsun. Seninle de olsun Bremen. Ama bu kapı açılmıyor. What is it, Cem brother? Antonius. I'd be interested. I'm interested in. No one knows much about him. He doesn't talk to anyone. He works, it's as if he wanted to get it all over with as soon as possible. What can you tell me about? That there's no man alive less suitable. You don't know young Lord Capon. I've heard things. Siskin must have been like him, fighting, drinking, fornicating, but then he ended up in here. Why is he in the monastery? No one knows. Maybe he's hiding from Aha something. buldum. Or maybe he's being punished. Buldum, tahmin etmiştim. Don't we all? But unlike the others, he absolutely... That's Buldum. all I wanted to know about. That's all. Thanks. Buldum Siskin abi. Siskin nerede? Ah pardon. Kardeşim siz içinizden geçiyorsunuz da ben içinizden geçemiyorum. Kardeş şundan da bir bilgi alayım, Yodok'tan da bilgi alayım da. Greetings to you, brother. I'm Yodok, the old... Trouble? You're young, perhaps intemperate. You might easily stray from the... I'm interested. What can you Siskin. tell me about? Oh, he's always got a smile on the new friend. But I reckon he don't belong in the monastery. I'm surprised he hasn't been thrown out already. Sounds like you don't. I wouldn't trust him as far as I could throw him. Believe me, Gregor. What can you tell me about Siskin? Okey. Siskin abi. Hadi baskı kuralım çocuğa. Bu Lucas. İtiraf etmesi için baskı kuralım. Keşfettim. Siskin. Zaten şeyde görmüştüm ya. Aha. Birader sen. Sen gel bir bakayım, ben seni bir yakalayayım şöyle köşede. Şşş, nereye kaçıyor? Gel bakayım sen buraya. Ah, Gregor. I'd like to ask you something about the. Well, that's all. Thank you for your time, brother. Abi. Öğrendim hangisinin olduğunu. Öldürmeyeceğim abi diğerleri. Diğerleriyle mi konuşmam lazım? Lucas sevmiyor var ya Siskin'i. Lucas bitir. Ay şey. Diğer kel. Bitir işini ha. That must have been Brother Cicada. He can't sleep and prays long into the night. These novices. Vallahi bitir işini. Gel Yodok. Buna güveneyim. Praise be to Christ, brother.
Listen, there's something I ought to tell you. There's a dangerous criminal. Ha! I knew it. Hoş geldiniz. Ask, isn't it? It's Takip geldi ama ekrana yansımadı. Who's a villain? That's Siskin. Düşmedi ekrana. He was an odd one, the way he carries Bu da biraz on. geç But now düşecek. it makes perfect sense. He's a criminal. You mean he's not going to morning prayers? Actually, I think when you take a closer look at Siskin, Aynen o zaten biliyorum. actually, I think when you Tamam yeter işte. you've got the wrong end of the stick. You think so? That's what I'm trying to find. What are you going to do? That's not your You should talk to the Circators or the Prior about it. Buldum abi Siskin. Gözlük. Diğerlerinden de mi yardım isteyeceğim? Ersado aleykümselam, hoş geldin. Teşekkürler takibin için. Biraz geç düştü Streamlabs. O yüzden konuşamadım. Praise be to Christ, brother. I'm no priest, but tell me what you've done. I'm here in the monastery looking for a thief. You don't say. That's not important. Why are you telling me this anyway? Perhaps you could help me find him? The missing thief? If I knew anything, I'd tell you, but I suppose it... I know. Aside from me, there are only 3? Biliyorum ya. Please, leave me out. No one knows anything about Lucas. Siskin might be a lot of things, but a monk isn't one of them. And Yodok is a slimy worm. Actually, the more I think about it, the less I like that Yodok. He's a treacherous rat who'd do anything. Yodok dindar değil ya. I don't think it was him. But please, don't tell us so. Don't fret, my friend. Your secrets are locked in... Salve Domine. Bu mu lan yoksa dindar? There's something I should tell you. You're looking for someone? But you're a novice, aren't you? I am a novice. At least until I find the man I'm looking for. Why would you be looking amongst monks? You know the laws of... I'm looking for a footpad who's hiding out here in the monastery. I heard something... Because you could help me. It has to be one of... That can't be. Have you told the prior? Talk to him. Do you have any idea which of the novices... I don't know. Hangisi olabilir And I acaba? don't care to know. I Tanımadın wish you never galiba told beni. me. Tanımadın. Now I won't be able to sleep at night. Konuşmayı sonlandı. Direkt abi Sidik'e gidip sen dindarsın diye sormam lazım bu arada ya. The food's definitely gone downhill. Biliyorum çünkü onun olduğunu. Daha ara sahnede şüphelenmiştim ondan. Yakaladım lan seni. What do you desire, brother? Will you tell me something? Look, nothing against you. Are you hiding something? I'm hiding a lousy past that I'd rather forget. I hate to think of all I lost when they stuck me in here. I was rich and I had everything. But then my father began to feel his time approaching, so he decided to send a son to the... I've no head for managing the estate, and they said I'd squander it. Can you imagine? Me, in a monastery. But you didn't have to come here if you didn't want to. No, not if I didn't mind being left to beg alms by the city gate. I had one choice, the monastery or nothing. If it had
They must have realized. I donated some of the silver to the monastery when I came in, just to piss. And you stashed away the remainder? Indeed so. What's your plan? To get out of here as soon as I can. I'll wait another year or two until my hot-headed brothers cool off a bit. That's Okay. all I wanted to know. Please, keep it to yourself. Okay. There's something I should tell you. Something you want. I'm here to find someone and, well, to do away with him. But listen, it's not murder. Not what. What's he doing here? They call him pious because he used to be a priest. When he found out a lot of people were after him, he hid away. They sent me here to find him and bring him to justice. So we have one outlaw and one assassin in our midst. This place is a lot more exciting. Well, that's just it. Kasma Antonius'um ya. Lucas mı? Antonius mu? I suspect Lucas. He certainly says little enough, and he keeps himself to himself. It could be. Antonius. He's a fine fellow. No, it can't be him. See how hard it is? It could be anyone. And I suspect it could be Yodok. Do you know that occurred to me too? No, but I hope I'll track him down soon. I swear I don't know anything. I won't tell you more. You're talking about killing in the monastery. Konuşacak mı? Would you do that? I have a feeling you wouldn't. You're right. I'll keep it to myself. Thank you, Siskin. Okey, yeterli bu. Ben Adem alamı tanımadın. Hangi Adem yahu? Ah, bir söylesen. Direkt açık direkt tanıyacağım da. Şimdi görev günlüğünde acaba abi ama hala bu var ya. Bir bakayım gündelik işlerde neler varmış. 003 güne başlama, sabah duası önemli. Birlikte yemekhanede çalışma. İşin yemeği safına atanmıştır. Güne başlama, sabah 4'te dua. İyi, yatalım o zaman 3'e kadar. Uyu ve kaydet. Ben de bölümü burada bitireyim. Gece 3'e kadar. İyi, hadi bakalım. Ha, Adem Reis. Hoş geldin abi, ne yapıyorsun? Öyle deseydin ya. Olur abi, oradan konuşuruz yayın bittikten sonra. Ne karışık bir şey, güne başlamadım ya, 3'te uyandım sen işte. Her neyse sevgili YouTube. Bu bölümü burada bitireyim. O zamana kadar da bunlar uyanır herhalde. Saat 4'te dua varmış çünkü yapılacaklar listesinde. Yani ona gitmemiz lazım. Oyunda kaydettik zaten böylelikle. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve daha fazla kişiye ulaşmamız için videoyu paylaşmayı unutmayın sevgili YouTube. Sizin destekleriniz çok önemli. Onun haricinde twitch.tv/artech4 adresine gelip canlı yayınlara katılıp alayım mı çalayım mı? Neler, IP elbisesi yok mu zaten? Var. Onun haricinde twitch.tv/artech4'te canlı yayınlara gelip buradan izleyerek de bana destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve iyi oyunlar.